St'ò lì che finalmente l'arrivou l'estæ, coscì me piggio un pö de sô. Cöse l'é che ti arrivou à fâme ombra, oua? No l'é miga corpa mæ se m'an messo chì. Mi stava megio de feua ciutòsto che serrou inte sta coxiña comme ti. Cöse? Scì, perché ti ormai no ti sæ manco ciù cöse veu dî ëse liberi, de feua. Liberi? Mi diggo che se sta megio chì che a-o mercou. Perché ti fòscia ti saiesci finio into banco da fruta, mi inte quello di fiori. Stoppinæ inte cascette e ascioppæ da-o cado. E invece che ëse finii a-o mercou, semmo chì inte questa coxiña con tanto de äia condiçionâ. Ah, o credo! E no semmo manco in pericolo. Beseugna che te digga unna cösa. Dimmela. Cotello. Cöse? Ah, no, no sò. Ah! O pensava de ëse a-o seguo e invece t'ô lì. Oh, i gh'an lasciou o moncon. Speta, o sô o l'é tornou! Armeno sensa o girasô piggio o sô. Eh? Cöse, che no ti ê contento de riveddime? Scì, mi son contento. Solo che anche di atri ô son. Me fa piaxei, ma cöse veu dî di atri, scusime? Ah! Pövio girasô, i ghe mangian o moro e ave. Condividei, gh'ò poia de moîme ascì oua.